Ullalali, vestiucchi, danito va a vedere E' un po' fatta che niente va a vedere Che è un po' di là E' come è che il capo di capo di giù? Eh? I capi sono città Eh? I capi sono giù Un bambore Oh a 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